Ian Babari bol, manderangko rim·gipa, mesaka ka·gita dakatgipa. Niangaibo. Babari ong·oba iade rokomsa, on·tisa bijak boknelgipa, bijak gitchak chikchik dakgipa rim·bata aro uni gunrang bilakbata. Iade komi andakpile ong·ja. Mitam manderang ia Babarini salikkimo, ia bolni salikkimo chakna man·ja, unoba ia indakgipa bol rim·aia. Mitam manderangkode bachibakna uni bibako balwa balpaka, uchibak na·a donga ong·ode unoba nang·ko rim·aigen. Ia indake daka, ia indakgipa bolde. Uni gun dongakon maiba dakgipa. Mitam manderang agana biming budolgrike donoba namaia ine agana, uaba ong·aia. Mitamara a·mangko midap samdape uni ja·pango donange nang·ni bimingko uno budole, Babarini bimingko na·a ra·skao, indakoba namaia ine agana, uaba ong·aia. Aro mingsa nang·ko Babari rim·ode, ia bolni bigilko bakbakemingna nokona ra·bae natkiningemingna chio dim·e nongaibo. Unoba namaia, chio mesaka ka·gita daka, uno na·a nongaibo, namaia. Ian anga kakketkon aganatenga. Niangaibo, bolrang mairokom. Mitamde iani adita chel·a dongon, iani bibaan rim·aia, indakgiparangba donga. Mandeni mande gisakon. Badiaba mandekode ramram rim·ja, indiba badiabakode chel·a inen ua indakgipa bolde rim·aia. Gunan dingtangmanchachakon ia indakgipa Babari bolde. Kekkian bilongen mesaka ka·gita dakata ia Babarini kekkide. Niangaibo, anga mesokatenga, name dake. Ian ka·e mesokatenga, wilwile. Sal ring·eming on·tisa name nikjaenga. Dangtapnan man·jane mitam manderangde iko. Anga an·tangde dangtapana mamungde mamung dakja, indiba sekki nangatode angaba man·ja. Angkoba rim·aia. Niangaibo name dake ong·ama ong·ja. Bijak gitchak siksik dakgipasa rim·ane mandeko rim·bata. Iaba rim·aia. Bijak gipok gipok dakgipaba rim·aia. Iade on·tisa bijak dingtanga, ua bijak gitchak siksik dakgipa bilakbata. Iana batede. Iaba bilaka, bilakade uni gunba indiba dingtangaide. Basakoba anga changgipino ua bijak rokomsagipako ka·e mesokatgen.